bagwi chwng teibo choba kotor khlainai. Khlainai, khlainai. Chini Kokborok Roman script ni bagwi chwng teibo choba kotor khlainai. Khlainai, khlainai. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. TWF long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra long live. Husiar. Husiar, husiar. Chini to TSF no butok khaimani bagwi chwng abo chini Tipra. Khlainai, khlainai. Chini satro songothon no butok khaimani bagwi chwng teibo choba kotor khlainai. Khlainai, khlainai. Kokborok no Roman script bai basinai. Basinai, basinai. Dikkar janago. Janago, janago. Police prosason no chwng dikkar janago. Janago, janago. Chini satro songothon no butok khaimani bagwi chwng protibad janago. Janago, janago. Police prosason hai, hai. Hai, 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 hai. Police prosason hai, hai. Hai, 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 hai. Tripura Police hai, hai. Hai, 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 hai. Tripura Police hai, hai, hai. Tripura Police hai, hai. Hai, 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 hai. Police prosason hai, hai. Hai, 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 hai. Tripura Police hai, hai. Hai, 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 hai. TSF no butok khaimani bagwi chwng Line lai he. Dikkar janago. Janago, janago. Hai. Hai, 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 hai. Tripura Police husiar. Husiar, husiar. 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 TISF long live. Long live, long live. TISF long live. Long live, long live. TISF long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tini protest misil khlailaimani. Miya norok nukkhana chini cherairokni uporo satrorok TISF, chini Tipra Mothani satro songothon, Roman script ni support e andolon khaiphuru. Police prosason chini TISF ni uporo lathi charge khaimani, tear gas sarmani, twi sarmani, abono protibad khai chwng tini bikhub misil khaio. Tini o bikhub misil tini tongo chini Teliamura political district ni working president Korno Singh Jamatia, tei tongo chini YTF ni secretary Trino Jamatia, tei bo chini tongo Bwrwi Mothani TW ni vice president, tei o local ni joto chini YTF, TWF ni netritwo rok oro tongbaio. Hwnkhe chwng tini obono sana naio sorkarno, o je police prosason rok chini niriho cherairokni uporo lathi charge khaikha, borokno chwng bichar naio, boni bichar naio, chwng mukhyamantri ni thani bini bichar naio. Jotokhon porjonto bichar maya sa chini mo andolon cholinai sara Tripura chwng Teliamura o chwng tabuk Teliamura political district o highway road block khaina bagwi chwng prostuti nanai. Jodi oboni kunu susto bichar chwng maya hwnkhe, o je lathi charge khainai police rokno bono bichar, bono Tripura sorkar ni thani chwng justice naio, justice marinai, justice riya hwnkhe oboni biruddhe teibo andolon cholinai. Tamni hwnkhe chini amani kokno Roman script bai ma phwrwngnai, karon chwng sai man tongo Roman script tabuk simiya chwng andolon khai phaimani. CBSE, ICSE school rogo joto chini bororok prai 25,000 ni moto tabuk ICSE, CBSE ni under o chini cherairok pori tongo. Borok Bangla script bai poriya, English, Roman script bai pori, English okhor bai porio. Roman script bai chini kok thaino swinani, chini kokno porinani, chini kokno chini pronunciation khainani joto digini subida ni bagwi sara Tripura rajyo chini Tiprasa rok joto Roman script sab nai tongo. Ah jaga Tripura sorkar tam bini bada tamgwi bo chwngno Roman script chini amani kok porinani ya, aboni jobab chwng sannai, boni bagwi chini andolon teibo brihottor wngnai. Hambai.